Dari Duku ka Ampiang Parak, baliak ka mudiak Pasa Tarusan, mangko talambek kami datang, oto rusak dalam parjalanan. Anak kambiang dalam jilatang, mamakan buah dalu-dalu, mangko talambek kami datang, jalan bakelok bakelalu. Alah duo tu samo yo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laula idh sami'tumuhu zannal mu'minuna wal mu'minat bi anfusihim khaira wa qalu hadza ifkum mubin. Laula ja'u alaihi bi arba'ati syuhada, fa idh lam ya'tu bisyuhada, fa ulaika indallahi humul kadzibun. Sadaqallahul azim. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Baiturrahim, Nagari Taratak Teleng, Kecamatan Ampek Nagari, Kabupaten Pesisir Selatan, Provinsi Sumatera Barat, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Yang kita muliakan, Bapak anggota DPRD Sumatera Barat yang barasal kampung kelahiran beliau Koto Ranah. Koto Ranah jo Asam Kumbang, dari Bayang ka Koto Rapak. Kok manang Al-Nasdem, mungkin ati beliau sanang. Mudah-mudahan nanti kito sadonyo selalu mandapat bantuan untuak nagari awak basamo-samo. Sasudah tu kito duduak barapak. Manga? Makan gulai kambiang. Kito doakan baliau tapiliah baliak jadi anggota DPR. Nan kito hormati Bapak Sadik Pasadigoe, beliau adalah mantan Bupati Kabupaten Tanah Datar, Luak Nan Tuo. Beliau ini dua kali periode dipilih oleh orang Tanah Datar atau Luak Nan Tuo menjadi bupati. Ibu-ibu tahu ndak lambang nagari Tanah Datar ko? Lah salamo ko iduik ndak tahu doh. Minangkabau tu harus tahu awak. Tanah Datar Luak Nan Tuo, lambang kuciang warnanyo kuniang, kuniang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Jadi urang Tanah Data ko acok manang. Ado kudo, pacu kudo, inyo jo manang. Pacu jawi, inyo jo manang. Jadi bupati, inyo jo manang. Jadi anggota DPR bisuak, insya Allah inyo jo manang. Ya kan? Kalau Bapak roti panggang untuak Sumatera Barat, Pak Sadik untuak Republik DPR RI pusat. Mudah-mudahan keduanya bersinergi. Salubang bak tabu, saayun sapakuak, sapiliah satariak, sapinang sakarambia, salabuah satapian, saayam salasuang, saayam gadang. Mudah-mudahan beliau diberi kesehatan oleh Allah. Amin. Buliah ambo bapantun ciek lai? Taganang aia Danau Singkarak, aliran Batang Ombilin. Kok lai ado nan di awak, manga ka dipiliah urang lain. Lai tadanga dek Ibu tu? Kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah, ya kan? Tahun 2024 ini momennya sangat besar. Karena sudah 100 tahun keruntuhan kerajaan Islam dimulai Turki Utsmani. Itu tahun 2024 ko lah 100 tahun secara global Islam direndahkan oleh orang yang tidak senang dengan peraturan Allah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari 100 tahun itu akan didatangkan oleh Allah seluruh dunia mujahid-mujahid baru untuk mengangkat derajat Islam itu kembali seluruh dunia. Mudah-mudahan ibu-ibu, apak-apak, ambo, baliau ndak maningga malakik tahun 2024. Jadi mancaliak jo awak. Kalau mujahid baru di Indonesia ko, di ambo lah lamo tabayang. Di ibu lai tabayang? Kalau indak tu randah nan tene namonyo. Randah. Kalau lai tabayang kan? Ha, kaum muslimin, mudah-mudahan baliau tapiliah menjadi mujahid baru di tanah air kita, Indonesia Raya. Amin ya rabbal alamin. Ndak ado salain nan ka kito baco, mandoa, kemudian diaminkan. Ya Allah, kabulkanlah doa kami. Perbaiki negeri kami, jauhkan kami dari perpecahan, ya Allah. Kuatkan iman kami, suburkan tanah kami. Sabab di daerah pasisia ko lah sawah nan paliang laweh. Di kampuang ambo, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau urang tani, minantu, kalau lah agak satahun tu diasiangan di mintuo lai. Diasiangan tu, diagiahnyo sawah agak sapiriang, duo piriang, disuruah maolah. Anyo ndak jo mintuo makan lai. Bapariuak ciek lo nyo jo bininyo. Pernah urang kampuang ambo babini kamari. Ya kan? Ambo urang tani, Mak. Lai bisa lo kami dapek sawah suami isteri? Lai, bara, Mak? Sapiriang. Sapiriang ka bara tu, Mak? Di kampuang ambo anam piriang ajo. Baisuak painyo ka sawah di Koto Barapak ko. Kiro nan ciek sawah tu tigo kali tanah lapang bola laweh. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak ini. Ha, itulah. Jadi, urang Bayang, Koto Barapak, Koto Jua, ya kan, Aman Panjang, Puluik-Puluik, Lubuak Gambia, alai. Koto Ranah, Asam Kumbang. Itu urang baalam laweh, bapadang lapang. Sabab sawahnyo laweh lo. Mudah-mudahan dengan alam laweh padang lapang, untuk menghadapi pemilu besok, baik kita ini memilih legislatif atau memilih kepala daerah lagi, kabupaten, provinsi, dan segala macamnya. Karena kita orang mukmin, kita pilih dengan damai dan tentram. Itu doa kito. Amin. Nan ka ambo pitaruahan ciek ka ibu-ibu, sabalun ambo maagiah panghormatan kasadonyo kito. Ambo banyak mandanga taruih tiok pemilu, nan mamanggok mamiliah tu urang Islam. Ado ciek TPS 40 persen urang wajib piliah lah daftar, ndak datang. Iko iyo nan di urang kapie. Urang kapie tu inyo mamiliah sadonyo, Pak. Jadi, jan ado awak nan tak datang ka TPS. Kok lumpuah datang bairik, kok lupo datang babimbiang, kok ndak talok diantaan jo Honda. 40 persen, cubo bayangan, bara suaro ilang. Atau mangko banyak di DPR RI kini tu urang Syiah, anak-anak PKI, dan segala macam yang mengotak-atik agar Indonesia ini keluar dari Pancasila. Ado nan baraninyo mamasang di bajunyo panokok sabik. Panokok sabik tu apo, Pak? Ha, iya kan? Kalau di sinan palu arit namonyo. Siko panokok sabik. Jadi kita umat Islam, saya sampaikan, jangan tidak ada yang ikut memilih sadonyo. Ado awak bapandapek, Pak, tu singkek nan pangana. Ndak sato jo masato awak mamiliah tu, ikuik ndak ikuik awak, iduik awak co itu jo nyo. Bukan begitu, kaum muslimin. Kalau semakin banyak orang Islam di arena politik, bapak-bapak, dia akan memegang peranan. Kalau orang Islam malas ikut politik, maka politik dikuasai oleh orang kafir. Ah, itu pertamo dulu. Lai tadanga dek Apak jo Ibu tu? Jan marokok-rokok dalam musajik jo karajo. Ya kan? Di musajik ko jan diasiang jo asbak rokok. Iko tampek suci, kok maisok di lua. Nah. Ya kan? Yang saya hormati wali nagari, wali korong, seluruh pemuka masyarakat, niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adat, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak di nagari Bayang Utara ini sehat walafiat semuanya. Kemudian kita paling muliakan warasatul anbiya. Siapa dia? Itulah dia alim ulama. Al ulama warasatul anbiya. Kalau saya berbicara sedikit, orang tua Pak Sadik ini ulama. Jadi, Pasadigu tu dek berangnyo Bulando ka ulama ko dulu. Ulama ko kan selalu merapatkan barisan, memasang perangkap yang namanya perang gerilya. Mereka membaca Allahu Akbar, dikerahkan santrinya. Ya kan? Ah, termasuk orang tua beliau. Maka beliau dibuang ke Digul. Jadi, Pasadigu tu, Pakiah Sadiak dibuang ka Digul. Karena bersemangatnya beliau itu mengusir penjajah. Rupanya darah itu ada oleh Bapak Muhammad Sadik. Beliau telah berjuang di Tanah Datar, telah berjuang di kementerian, sekarang akan berjuang melalui Partai Nasdem. Mudah-mudahan beliau menjadi pejuang yang selalu istiqamah untuk mementingkan urusan rakyat yang mengharapkan beliau. Amin. Sia nan alun bahormati lai? Ibu-ibu lai, yo. Ibu-ibu ado nan istri pegawai? Suami ibu karajo di kantua bupati, baa payah nak manjawab itu lah. Ado? Ado suami ibu karajo di kantua bupati? Atau ibu-ibu, ibu PKK namonyo. Atau Dharma Wanita. Ado ibu-ibu bapakaian iko, ko BKMT namonyo. Badan Kontak Majelis Taklim. Ya kan? Kemudian ada ibu-ibu wirid Yasin. Kalau di Muhammadiyah, ada ibu-ibu Aisyiyah. Ya kan? Kalau ado ibu-ibu basarawa lepis, nyo cabiak lutuiknyo, sudah tu nyo babaju kaus, tu mangapik buku, turun naiak ka rumah urang, atu kapalo yulo tu. Ya kan? Kasadonyo tu kito sabuik bundo kanduang. Oi bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kok iduik tampaik kami baniaik, mati untuak banaza, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Kok lapa tampaik kami mintak nasi, kok auih tampaik kami mintak aia. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat walafiat. Ibu-ibu ko santiang mamasak, Pak. Tu mangkonyo ambo dipataruahan se mangaji sajam. Jadi, ibu-ibu ko pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang ibu-ibu batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sabayangnyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu panjang umua, badan sehat, rumah tangga sakinah, anak laki-laki saleh, anak perempuan salehah. Nan tak balaki, balakilah baliak. Ya kan? Rancak juo kacang bajunjuang. Ya kan? Kacang kalau ndak bajunjuang, itu kumari pai se buahnyo. Tapi kalau bajunjuang, ado nan kanyo balek. Ya kan? Mako buahnyo teratur. Ah, buruak lo junjuang ndak bakacang. Ah, sia tu? Atau ambo. Ya kan? Junjuang lai, kacang indak, maloa si junjuang tu sorang. Ya kan? Lai dapek di ibu pantun urang kamatian bini? Lai? Bia den tunjuakan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka banta guliang bakadukan. Ah, itulah urang kamatian bini. Cubolah di apak kamatian bini, kok indak picayo. Ah, kito taruihan yo. Nan kami arokkan anak-anak mudo kami, para pemuda. Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, paapuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Besar harapan kami kepadamu, Nak. Pertama, tambah ilmu agama. Yang kedua, jangan lupa belajar teknologi. Yang ketiga, dalami budaya kampung kita masing-masing. Keempat, jauhkan diri dari narkoba. Kelima, jauhkan minuman keras. Keenam, jauhi judi. Ya kan? Dari Taratak ka Kampuang Teliang tampak nan dari puluik-puluik. Ya, puluik-puluik sagalo. Ha, di ma utak ndak ka mairiang, pitih abih pambali buntuik. Nah. Jadi, jauhkanlah diri dari judi. Judi itu yang menang ketagihan, yang kalah penasaran. Maka dia lingkaran setan. Berharap kami, anak-anak muda, jauhkanlah diri dari judi. Nah, kalau narkoba kini, Bu, ko manuruik pandangan ambo nan tak sekolah tinggi, itu bukan sekedar barang seludupan. Ado oknum nan manggaleh ko. Kalau oknum kan ndak disabuik doh. Nah, oknum ko samo jo rambuik tumbuah di muko. Nan sabalah kateh ko si sunguik namonyo. Atu nan mambawo barang tu, nan punyo. Ya kan? Kemudian ado di bawah ko si jangguik. Iko nan malaluan, dipareso nan lalu jo. Nan katigo si jambang, lataknyo siko. Nan manarimo barang beko si garambeh. Aba manangkoknyo, nyo di muko se tumbuahnyo sadonyo. Itu keadaan nagari kini. Ah, maka lah perlu dilakukan perubahan. Ya kan? Bapantun ambo ciek lai buliah? Payokumbuah Koto Suliki, koto nampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago, Baa kolah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Iyo lah damam dokter ko. Iyo, Pak. Iyo kan? Ha, ini kaum muslimin. Sadonyo nyo mupakaik babuek nan tak elok. Iyo kan? Nyo mupakaik baa sadonyo mambuek nan tak elok. Induak samangnyo nyo tingga se lai. Ah, banyak carito urang kini, Pak. Iyo kan? Samo jo kacang diabuih ciek. Iyo kan? Anyo andaknyo kan ado jo. Kok indak nak kasadonyo, eh. Dari Gantiang ka Bukik Putuih, lalu jambatan subarang Padang, walaupun lah gantiang jan diputuih, tinggakan juo salai. Anyo salai banang tu ndak nyo tinggaan, Pak. Nyo agiahan ka anaknyo. Ha, ini bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat. Ha, itu. Abah lah. Iyo kan? Lai paham ibu tu? Jan lalok jo ari siang. Iyo kan? Beko lalu se sadang lalok tu beko. Yang ingin saya katakan sekarang ini, kita orang mukmin, kato urang dalam politik biaso jegal-manjegal. Kito caliak di HP, Pak, iyo. Tapi kita orang mukmin jaga kesopanan. Karena jegal-menjegal, jelek-menjelekkan, buruk-memburukkan, itu ndak ada ajaran Islam. Sebab apa? Di dalam Islam itu kita disuruh berlomba. Dalam berlomba, ada yang menang, ada yang kalah. Kemenangan yang didapatkan dengan tidak baik, hasilnya tidak baik. Kenapa Allah mengatakan begitu? "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Jika kamu yang baik yang kau kerjakan, kebaikan itu kembali kepadamu. "Wa in asa'tum falaha." Jika engkau berbuat jahat, kejahatan itu kembali kepadamu. Ya. Jadi tim sukses, relawan, ya kan? Kerjakanlah menurut agama kita. Ya kan? Jangan jelek-menjelekkan, jangan hina-menghina. Kalau ambo maanjurkan, karano foto-foto caleg ko dipasang kan ndak baitu tagok tu doh. Nyo untuak samentaronyo mah. Ah, kalau ado rabah, walaupun itu ndak partai awak, tolong tagakan baliak. Bapahalo awak tu. Inyo lah bausaho sarancak mungkin di foto tu. Nyo susun tangannyo tu, ah, tu nyo galak lah tu. Ah, tapi balihonyo ko rabah. Lai sampai ati awak mancaliaknyo tatungkuik galak tu. Ya kan? Jadi kito tagakan baliho nan rabah tu baliak. Walaupun itu ndak partai, ah, ndak katuju dek awak. Itu berpahala. Yang saya lihat itu apa, Pak? Bacabiak baliho urang tu jo pisau, Pak. Di Pasisia ado ndak? Ambo maliek di Situjuah Payokumbuah. Alah gunonyo baliho urang tu dicabiak-i. Belum tentu dia akan dipilih orang. Belum tentu dia akan menang karena kita berkompetisi. Iya kan? Kalau itu namonyo dangki. Dangki ko, Pak, ndak tangguang-tangguang akibatnya. Apa kata Rasulullah? "Iyyakum wal hasad." Jauhkanlah dirimu dari sifat dengki. "Fa innal hasada ya'kulunal hasanah kama ta'kulun narul khataba." Orang yang melakukan kedengkian kepada orang lain, amal baiknya habis semuanya. Seperti kayu masiak dimakan api. Ibu kan acok di dapua kan bakalamang, ya kan? Kalau batanak lah di dindiang, sa nampak dek ambo kini. Ya kan? Pi mambuek lamang ndak muah di dindiang tu. Ya kan? Ah, kutiko kayu masiak tu dibaka jadianyo. Jadi baro, baro dibaka taruih, jadi abu, abu ditabangan angin, habih. Maka sifat dengki menghabiskan amal baik kita. Sudah berapa lama kita salat? Sudah berapa lama kita puasa? Sudah berapa lama kita bersedekah? Sudah berapa lama kita mengamankan negeri kita ini? Dengki yang sedikit, amal kita baik. Sebab dengki itu sifat iblis. Nan mangaluan Nabi Adam dari sarugo sia? Iblis. Sifat a nan nyo pakai? Sifat dengki. A sababnyo iblis tu dengki ka Nabi Adam, Pak? Nan kecek Allah ka malaikat, ya kan? Nyo imbau malaikat dek Allah, "Oh malaikat, sikolah. Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Aku akan menjadikan manusia untuk jadi khalifah di bumi. Ya kan? Nan ka dijadian tu sia? Adam. Adam itu baru ada setelah 6000 tahun iblis diciptakan. Jadi dia merasa senior, bapak-bapak, timbul niaik buruaknyo. Ambo nan lah senior, ndak dipicayo dek Allah untuak jadi khalifah dek. Tu mangko sampai kini, Pak, kama sia Pak liek, urang ka pamilu ko, ndak ado baliho iblis tu, Pak. Nyo ndak dipicayo dek Allah jadi anggota DPR. Ndak dipicayo dek Allah jadi gubernur. Ndak dipicayo jadi bupati. Iya kan? Maka timbullah sifat dengkinya. Malaikat sebenarnya membantah juga, tapi dikecek dek Allah. Kecek malaikat, untuak a makhluk manusia tu dek Allah? Inyo ka mambuek binaso di muko bumi tu, nyo ka bakuah darah. Kata Allah, "Saya lebih tahu dari engkau." Ya kan? Ndak semua manusia itu berbuat binasa. Banyak manusia yang berbuat baik, kata Allah. Dia akan saya pimpin dengan seorang rasul. Rasul itu akan saya modali punya referensi, namanya kitab. Dengan itulah saya akan menyadarkan manusia. Tapi tetap ada manusia itu yang memilih kekafiran dan ada yang memilih ketaatan. Ya kan? Jadi sajak itu ndak sanang-sanang ati iblis ko doh, Pak. Makonyo carilah jalan baa Nabi Adam jo Siti Hawa ko kalua dari sarugo. Nah, ibu-ibu, kutiko iblis mangarajoan Siti Hawa jo Nabi Adam, ma nan dahulu tagoda? Hawa dulu. Jan dipamanangan induak-induak ko. Induak-induak ko nan salah dahulu, bukan Nabi Adam. Nabi Adam tu mangko sato kalua dek ibo jo bini lai. Ka diganti urang, ndak ado nan lain. Kalau kini Siti Hawa ko banyak parangainyo, banyak gantinyo nan lain. Jan banyak-banyak parangai. Ya kan? Banyak padusi lain nan ka manggantian. Iyo ndak? Ha, ini bapak-bapak. Ya kan? Jadi, apa kata Nabi Adam kepada istrinya, "Adinda?" "Iyo, Bang." "Abang ka kalua sabanta yo, Diak. Ka lai takana pasan Allah, jan mandakek-dakek ka buko kayu tu yo." "Jadi, Bang." Rupo urang padusi ko ingin tahunyo sangaik tinggi. Baa mangko nyinyia na uncu den ko. Ka pai mangecek jo, ka pulang mangecek jo. Rasa ingin tahu ni ndak tertahan. Ya kan? Mangko pai jo lah inyo ka batang kuldi tu. Ado induak-induak babuai sinan, ndak tangguang rancaknyo tu. Iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, gigi putiah co bintang timua, rambuik panjang mayang taurai, pipinyo pauah di layang, bulu mato samuik baririang, iduangnyo co dasun tungga, batihnyo co paruik padi, tumiknyo co talua buruang. Ah, pingguanyo ndak buliah doh, cok. Cik tu. Iya kan? Timbualah raso cemburu Siti Hawa ko. Babini duo kironyo abang den ko, patuiknyo tagahan den kamari. Ah, itulah perempuan kan? Tapi apa kata ibu tadi? "Diak, adiak jan baburuak sangko ka ambo. Ambo ndak istri suami adiak gai doh, ndak mungkin." "Baa mangko ndak mungkin?" "Ambo lah gaek, lah bara umua kak?" "Umua ambo lah 6000 tahun." "Baa mangko mudo jo kak lai?" "Dek makan buah iko." Iya kan? Nan Siti Hawa ko iyo takuik lo capek gaek, samo jo ibu-ibu. Awak umua lah 60, muko lah co taruang bawok, lah bakarinyuik sado. Suami lai banyak pitih, ya kan? Anyo baolah ka Eropah untuak mampelokan muko ko. Ya kan? Alah dipelok muko tu sinan, pulang kampuang bantuak 30 baliak wajah tu. Iyo bisa urang pelok kini, Pak. Iya kan? Tapi pambantu cuti sadonyo. Tapaso ibu ko mambaka sarok. Alayu muko tu baliak. Iya kan? Labiah buruak dari sari. Jadi, bara umua awak, bantuak a wajah awak, tarimo salah lai. Jangan dipoles-poles. Sadang badak se polesnyo urang lah gaek ah, tingga dikarinyuik nyo sajo badak. Nan lain lah bakilek baliak. Dimakanlah oleh Siti Hawa buah tadi. Keluarlah darah dari rahimnya. Tabanglah sagalo pakaian sarugo. Suami pulang. Nyo lah sibuk manyauak auratnyo jo daun kayu. Manga tadi, Diak? Maaf yo, Bang. Ambo yo ma ado, lah mandakek ambo ka siko tadi, ko malah co iko jadinyo. Ambo ka dibuang ka dunia, Bang. Lai sampai ati Abang rasonyo, ambo sorang di dunia, Abang tingga di sarugo. Adek ibo ka bini, bamakan lo lah dek Nabi Adam. Tapi baru sakarek masuak muluik, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Atu mangko apak bajakun. Kalau apak lulua lo sari, haid lo apak ni. Ya kan? Jadi suami ibu jadi hati-hati manjagonyo di. Jadi, sababnyo bajakun, kalau ibu-ibu ndak acuah jo inyo, jakunnyo tu turun naiak mancaliak padusi lain. Mancaliak padusi nan lah, ibu harus siap dimadu. Jadi hati-hati mamaliaronyo di rumah. Lai tadanga dek ibu tu? Iya kan? Bisa sajo nyo bapaliang. Tadi ka pai kamari lai minta izin ka suami. Alhamdulillah. Ibu, kalau ibu tidak mengacuhkan suami, apalagi durhaka kepada suami, jangan harap masuk sorga. Bau sorga saja tidak akan dapat. Nah, itu kaum muslimin. Jadi Nabi Adam itu ke dunia karena dengkinya iblis. Ya kan? Sudah Nabi Adam tu diperayo iblis, kan dengki iblis tu. Dengki yang pertama oleh iblis, dengki yang kedua manusia. Siapa dia? Anak Nabi Adam itu sendiri, namanya Qabil. Iko pelajaran ko, Pak, apak nan caleg-caleg ko. Bab itu, anak Nabi se ado dangki ka adiaknyo, Pak. Apo lai samo-samo caleg ko. Ni bapak-bapak itu. Iya kan? Dangkinyo ndak sakadar dangki doh, Pak. Dibunuahnyo adiaknyo tu. Sia nan mambunuah adiak tu? Qabil. Nan nyo bunuah si Habil. Pakaronyo ndak pangkek gitu doh, padusi. Iya kan? "La aqtulannaka, engkau akan saya bunuh." Apa kata Habil? "Bang, abang bakorban kapatang, apo niaik abang? Mungkin niaik abang untuak nikah jo Kak Aklimah. Ambo korban ambo niaik karano Allah tu mangko ditarimo. Tapi kalau kakak ingin mambunuah ambo, ambo ndak ka mambaleh doh. Karano ambo takuik jo Allah." Akhirnya, rasa membunuh ini ndak bisa dibendung, dibunuhlah adiknya. Jadi, kalau ado urang nanti rambuiknyo garitiang, badannyo gadang, kulik itam, mambawo bendera nyo di barisan nan partamo, inyolah imam masuak narako, namonyo si Kabil. Jadi, orang beradik kakak kontan anak Nabi lagi. Tapi ini kita ceritakan untuk diantisipasi. Ya kan? Karena tujuan kita akan memperbaiki negara ini. Kalau kita yang mencalon sudah bermusuhan antara partai yang satu dengan partai yang lain, bermusuhan secara total, itu samo-samo kaum muslimin akan dihukum oleh Allah. Ya kan? Kalau awak se diniayo urang, baa, Pak Ustaz? Biasalah. Allah pasti mambaleh ka inyo. Ndak usah awak baleh dandam. Parilah gadang paidah, pamaaf gadang pahalo. Jadi, di dalam dunia politik, saya lihat, biaso se fitnah mamfitnah ko. Namun kita orang Islam, kita hindarkanlah itu. Karena apa? Al-fitnatu asyaddu minal qatli. Fitnah lebih kejam dari pembunuhan. Kemudian ibu-ibu kaum muslimin, ado lo ciek lai. Mamak rumah bapartai Golkar, urang sumando partai PKS, samo-samo mancari massa. Ndak basapoan, lah sudah pemilu. Adiaknyo dipakai jo dek awak. Kan kurang aja sumando tu. Nah, tu nyo, Pak. Iko ko untuak manjalin silaturahim politik ko, bukan untuak pecah. Kalau urang nan di ateh pacah balah, baa ka nasib rakyat? Rakyat ko bisa se diarahan kama ko nyo, Pak. Samo jo itiak dalam sawah. Itiak kalau talampau banyak, lai nyo buek kandangnyo di urang di rumah. Nyo dindiang sajo plastik sawah tu nyo. Tu nyo alau jo pimpiang tu. Atau lah batalua itiak tu dalam plastik. Nan dapek talua sia? Urang nan punyo itiak tadi. Atau mangko ndak paralu kito babantah-bantahan. Ya kan? Kito saiyo sakato sajo. Al-jama'atu rahmah. Berjamaah itu rahmat. Wal firqatu azabah. Berpecah belah azab. Dari ma kito mulai, Pak Ustaz? Dari rumah lo. Ambo dapek bocoran di ayah ambo dulu, samaso ambo mulai di pesantren, Pak. Ya kan? Nan ayah ambo ko lari ka rimbo mah, Pak, kutiko tahun 58. Ya kan? Mangikuti tantara RRI, karano baliau urang politik juo, partainyo Masyumi. Ya kan? Lari ka rimbo. Sakolah ambo ndak taratur lai. Aturannyo tamaik ambo SD 65, 67 jadi. Tahun 65 aturannyo ambo tamaik, 67 jadi. Karano ayah ambo lari ka rimbo. Ya kan? Sudah ko den ndak ka bapartai dang lai. Baitu, Pak. Tu kan ndak sato awak berpartisipasi, iyo ndak, jadi simpatisan se. Nan ma nan katuju dek awak partai ko itu kito piliah. Nan ka bisa manolong rakyat banyak. Bab itu, Pak, ado kawan den diang, partainyo PKI, dulu kan buliah PKI tahun itu. Lah lamo ndak pulang-pulang, dek maurus partai ko se. Ya kan, tu taketek ati bininyo. Tibo di rumah, paruiknyo lapa, nyo singkok tuduang. Kiro rumpuik si dalam, kacang kolang, rumpuik paik, banto gajah, ya kan? Baa kok ndak nasi di bawah tuduang ko, Diak? Itu nan dapek di panokok sabiknyo je. Ini bapak-bapak. Udah ndak pulang-pulang tu, itu dapeknyo je. Ya kan? Baiko ari malam listrik kan alun ado tiko tu lai. Da, tolong iduikan Da lampu serongkeng. Ya kan? Ndak usah lai kecek lakinyo tu. Bialah kalam-kalam jo. Tapi kalau ingin jo tarang, tarangilah jo bintang bulan tu, cek. Sabab bininyo bapartai masuak, ha, bapetai jadinyo. Ya kan? Ha. Itu yang akan kita hindari. Ya kan? Karena itu akan memecah rumah tangga. Jadi, ibu kalau ingin jadi caleg, ado kito punyo kompetensi, ilmu ado, ya kan? Minta izinnyo ke suami dulu. Foto tu kalau ibu-ibu biaso-biaso sajo. Tutuik dado. Baju-baju kaus, dado gadang, babituan dipoto. Itu mampaliaro, mampacaliakan aurat namonyo. Iya kan? Tutup aurat itu. Karena perempuan itu boleh mempertontonkan auratnya hanya kepada suaminya. Iya kan? Nah, ini dia. Jadi, perempuan ini tidak sebebas laki-laki bergerak. Kalau ingin jadi caleg, minta izin ke, buliah ndak dinyo? Ah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Karena apa? Di rumah tangga yang jadi kepala itu laki-laki, suami awak. Fir'aun ba mangko karam di lautan, lai tahu ibu sababnyo? Ba mangko Fir'aun ko dikaramkan Allah di lautan. Pangkanyo, Pak, nyo takuik di bini. Jadi, apak jan takuik di bini. Kapalo rumah tangga tu awak. Ya kan? Jadi, seseorang raja kalau telah takut kepada istrinya, maka raja itu akan hancur. Itulah Fir'aun. Ba mangko takuiknyo jo bininyo tu, Pak Ustaz? Karano bininyo tu sangaik rancak. Dari si guntua tuo, si guntua mudo, sampai baruang-baruang balantai, sampai duku, sampai tarusan, taruih belok ka sinan tu ka Batu Kalang, taruih ka Ampang Pulai, taruih ka Mandeh, taruih ka Pasawaru, lapeh ka Bayang Utara ko. Ndak ado urang padusi sarancak bini Fir'aun tu. Ya kan? Jadi, kutiko nyo ka mambunuah Nabi Musa, ndak buliah dek bininyo. "Kalau kakanda ingin juga membunuh, ceraikan saya." Mandanga ka carai tu, ndak lutuik Fir'aun se nan maretek doh, jo jangguik-jangguiknyo ko. "Manga mintak carai nah, Diak, ndak sampai ka sinan di uda doh." Ndak jadi dibunuah Nabi Musa. Padahal Nabi Musa itu akan mengalahkannya setelah dia jadi rasul. Itu akibat takuik di bini. Ado ndak apak nan takuik jo bini? Kalau ado, ubahlah lai. Kan? Kalau takuik jo bini, mundur se lah jadi caleg. Kan? Ini bapak-bapak ini. Nah, karena apa? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu dalam agama di rumah tangganya memimpin istrinya, bukan suami yang dipimpin. Jadi ibu-ibu jan manyuruah suami ndak. Mantang ibu guru ASN, ambo guru ko beko pulang mamareso ujian anak-anak ka jam 4, jan mangangkang se jamuan kain ka ateh yo. Ah, itu masuak narako ibu nanti. Mamarentah suami. Jangan. Minta tolong buliah, mamarentah ndak buliah. Ado ndak ibu-ibu nan guru ko, nan guru? Ado. Banggalah ibu jadi guru. Ya kan, ambo mangaji ka Surantiah tu, ah, ka Langgai namonyo. Induak-induak sinan baladang gambia. Lah sirah tangan, sirah kuku, tumik ratak-ratak, jangek basisiak, muko dijilek ari. Ai ibu-ibu nan guru, barasiah pai, barasiah pulang, katiak bau Rexona. Sudah gaji gadang, dapek lo tunjangan sertifikasi. Iyo kan? Ha. Tu ko banyak urang babini guru. Iyo kan? Karano banyak jatah ibu guru ko. Ado lo pantunnyo dinyo. Ka Lumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka Buta jalan ka Siteba. Bialah agak capuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Avanza. Jadi, ibu-ibu yang terhormat, mudah-mudahan apa pekerjaan kita, kita syukuri. A pitaruah ambo ka ibu nan guru. Ado guru ko talambek datang, a ko 10 lah minta izin lo ka pasa. Itu korupsi waktu. Ya kan? Abih ko ado se alasan urang gaek, sakik lah, alah copek lo pulang. Gaji gadang, jadi tunggu auahnyo dalam paruik awak. Cayolah. Sesuaikan pengabdian kita dengan pendapatan yang kita terima. Itu orang yang dikehendaki oleh agama. Karena apa? Semuanya akan dipertanggungjawabkan di pengadilan Allah nanti. Malah di pangadilan Allah tu nanti ndak kantua pangadilan namonyo lai doh, kantua keadilan. Kalau ado apak korban ketidakadilan di dunia ko, Pak, saba sajolah. Nanti ada keadilan dari Allah. Maliki yaum. Manusia dibuat ndak berkutik di akhirat itu nanti. Walaupun dia profesor, doktor. Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Ndak diagiah bakutik dek Allah. Maliki yaumiddin. Kadang-kadang kini, Pak, dek pitih bisa jo urang profesor. Dek pitih bisa jo urang doktor. Kuliah ndak ado nyo doh. Nah. Ado sopir oto, Pak Bakri, sopir oto camek, tu di Kecamatan Anam Lingkuang Sicincin. Iya kan? Nyo tamaik SMP, tapi lai taangkek jo golongan duo. Pulanglah mamaknyo saudagar besar dari Pasar Tanah Abang. "A karajo ang, Yuang?" "Awak sopir camek, Muniang," ceh. "Bara gaji ang?" "Gaji awak 15.000 nyo," ceh. Kutiko tu. "Apo ilang ka Jakarta jo Muniang, rancak manggaleh lah," ceh. "Ko pabilo ang ka kayo ko," ceh. "Ah, baranti dengan hormat, elok-elok minta maundurkan diri yo, jadi Muniang." Pai ka Jakarta. Kiro ratak tangannyo yo manggaleh ko, Pak. 10 tahun bausaho di Pasar Tanah Abang, kayonyo dari Mak Niangnyo tu. Nyo ambiaklah rumah di perumahan elit namonyo Pondok Indah. Urang sinan profesor doktor, profesor doktor se. Ya kan? Awak namo Sahbudin se nyo. Ya kan? Ha. Agensinyo nyo buek lo papan namo dari stainless steel tu. Ya kan? Ha, nyo buek Dr. Sahbudin M.Sc. Atau pailah urang gaeknyo ka sinan jo adiaknyo. "Ma rumah ajo ang, Yuang?" Nyo urang Piaman, Mak. "Iko rumahnyo." "Iko urang ko doktor ko," kecek ayah. "Ajo ang kan tamaik SMP se nyo." "Iyo, iko rumah ajo, Yah, ambo lah kamari sari mah." Nyo piciak bel di adiaknyo. Kalua Sahbudin ko. Alah masuak urang gaeknyo ka dalam. Lah sudah minum maramah tamah, batanyo gaeknyo, "Kuliah ang salamo di Jakarta ko, Yuang?" "Di ma lo bisa kuliah, Yah, awak tamaik SMP. Urang kuliah tu tamaik SM." "Abang ko lah doktor je waang." Urang Piaman kan itu. "Iko ndak doktor ko doh, Yah, Dr. ko di sini rumah. Sahbudin, M.Sc., mantan sopir camat." Jadi kadang-kadang gala urang ko saparalu jo dipicayo. MM, kiro Malim Cayo. Ya kan? Ndak master manajemen. Ya kan? Ha, ini dia. Nah, jadi kaum muslimin, kalau kita simpulkan kaji awak, untuk lebih berhasilnya kita di skop yang lebih besar, mengabdi di negeri kita ini, kita mulai mengamankan dulu diri kita dan rumah tangga. Hiasi diri kita dengan akhlak yang baik, pintu hati kita akan dibukakan oleh Allah. Kalau pintu hati terbuka, jalan ke depan semakin terang. Terang jalan ke depan, mudah kita mendapatkan rahmat. Ya kan? Yang kita cari di dunia ini bukan kekayaan dan pangkat semata, tapi berkah dan rahmat dari Allah. Mudah-mudahan Bapak Haji Bakri, Bapak Sadik Pasaribu dirahmati oleh Allah dan digerakkan hati pemilih untuk kembali memberikan sesuatu kepercayaan kepada beliau. Tapi ingek yo, Pak Bakri, gubernur ma nan tinggi jo wakil gubernur? Tinggi gubernur kan? Bupati jo wakil bupati? Tinggi bupati. Rakyat jo wakil rakyat? Tinggi rakyat. Ah, itu nan ka Pak Bakri kana. Iya kan? Nan maangkek awak ka ateh tu rakyat. Abih ko rakyat ko ndak diacuan se lai. Ah, tu jan. Jadi anggota DPR ko wakil awak, tinggi awak dari inyo. Ya kan? Kito pilih inyo, nanti semuanya akan diperjuangkannya untuk kita yang memilihnya. Mudah-mudahan begitu hendaknya. Benar, jujur, amanah, dan dipercaya oleh masyarakat banyak, dan diberi rahmat oleh Allah. Kalau ado nan salah yo, Pak, ambo mohon maaf nih. Ya kan? Lai dimaafkan ambo tu, ah. Kalau ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bapantun ambo ciek lai di. Dima jalan ka Taluak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh ibu-ibu, apak-apak, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.